Autoridade Portuáriu Timor-Leste sei halo konstrusaun ba portu peska iha Kairabela, ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Prezidente APORTIL, José de Oliveira Leão, informa asuntu ne'e hafoin halo audiénsia ho membru Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, tersa-feira, loron 22 fulan Outubru tinan ne'e, iha edifísiu Ministériu Finansas. José de Oliveira Leão hateten, iha audiénsia públika ho Komisaun E ne'e, APORTIL prevee orsamentu ba saláriu vensimentu ne'e aumenta, ho razaun tanba presiza rekruta rekursu umanu ne'ebé sei destaka iha portu peska iha Kairabela. Liuliu ba iha 2025, ami fokus liu ba iha konektividade ne'ebé mak di'ak liu. I fokus mós ba Portu Kairabela ne'ebé mak governu Japaun liuhusi JICA prepara ona para atu harii tinan oin. So, ha'u mós hatete ba iha prezidente komisaun ho deputadu sira katak ha'u konsellu prevee mós orsamentu saláriu vensimentu ne'e sai tuan tanba ami mós prepara ona ema atu destaka ba iha Kairabela, tanba ita iha akordu governu Japaun katak asin kuandu halo, APORTIL ne'e mak tenke ser renova. I akordu ne'e katak 30 pessoas. I ha'u hanoin ita hatene, ha'u hanoin konsellu foin ba iha maiu ne'e. Ne'ebé maluk sira uluk hala'o hela to'o maiu, hela mai ami. I agora ami hala'o ona. Ami mós forma tan seksaun rua, diretór rejionál Oekusi ho diretór marketing, ne'ebé ba oin, tinan oin, ho orsamentu ne'ebé mak ami husu 4 milhões pontu bele fasilita servisu ne'ebé mak ami prepara ba tinan. Enkuantu Prezidente Komisaun E Parlamentár, Deputadu Marcos Xavier rekoñese, iha OJE tinan 2025 nian, iha kategoria balun aumenta, tanba sei iha rekrutamentu ba traballadór sira iha tinan oin mai. Entaun ohin, komisaun nia rekomendasaun ba sira, tanba iha orsamentu 2025, iha balun sira aumenta, aumenta sira hatete iha razaun, eh? Tanba iha mós rekrutamentu ba pesoál sira para atu kompleta servisu planu no programa sira ne'ebé maka iha tiha ona, maibé rekursu umanus la to'o, entaun sira halo rekrutamentu iha 2025 mai. Hodi nune'e maka iha entidade haat ne'e iha balun sira aumenta osan. Entretantu, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian iha APORTIL to'o ohin loron atinje ona pursentu 80 resin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.